Tunia ikiseipeh diu chu WhatsApp trick khat kiseipeh utin. Ahe jong um diu katahsan, ahelou jong um diu, um maithei u ahin, ahelou ho dinga isei u hi jeng intin. Koi hile insung mi hen lang, naloinu gol hijongle, sei dinga chu tulai hiche trick hi dehset na nungah gollhang ho dinga pha ahi. Ase langa vai man lou diu koi hile, kasei jing banga chu hiche trick hi koi hile ase langa mang um ahile amaho aman akipoh ding, koimacha ingoh thei lou diu ahi. WhatsApp naloinu gol ham, na insung mi ham hiloule nadongmanu ham, nadongmapa ham, WhatsApp chu nangman nangma phone a pat a navet nom a, na control nom a ahile phatechain video hi cut suh cut to bol louvin ajon in ve in lang. Kasei banga chu ase langa vang koimacha iman lou diu ahi. Hiche trick hi akisuh dan dan hi, nungah gollhang ho dinga kiha suh dehset na ahin, ajeh chu adehset na mi kiging moto hat ho dinga kisuh dehset na ahi. Ihet cheh diu ahin, tulai alen aneuvin phone choi jousen WhatsApp amang cheh kei uvin, WhatsApp hin QR code anei ti alen aneuvin ihesoh kei uvin. Hiche trick chu nabol ding ahile tekah na chu nang phone, hiche nang phone ahitai, na phone a WhatsApp ma nalut ding. WhatsApp ma nalut jou teng ahile chun achung langa three dot, dot thum, achung langa dot thum um kho nasot na ahile, chulai hi WhatsApp web um ding ahin. Hiche WhatsApp web na chu nalut na, lai hi QR code scan bolna ding um ahin. Hiche QR code scan bolna ding hi, hiche hi, hitia hin kikoi ding. Koi WhatsApp ham nang phone a na control nom chu, amapa ham, amanu ham phone chu minute 2, minute 3 sunga dinga nalah ding, guhthim cha ama hetlou a nalah ding. Nalah jou teng ahile nabol kit ding chu, ama phone a nabol ding chu, ama phone a nabol ding chu, ama phone chu nang khut na hung um teng ahile Chrome browser a nalut ding, nalut jou teng ahile chulai hi search nabol ding chu. Google a na search ding chu ipi ham tile whatsappweb.com. Hiche whatsappweb.com na search teng ahile masapen a hiche hung um ding ahin, masapen pen a pa hi nasot ding. Nasot jou teng hiti hung um ding. Achung lang pen a three dot khu nasot kit ding. Ateng le chulai a desktop site kiti, desktop mode na nakikoi ding. Desktop mode na nakoi teng ahile chun tihin hung um intin chulai a hi QR code um intin. Hiche tekah na chu kasei banga chu hiche, koi phone ham, koi WhatsApp ham na control got chu amanu, amapa phone chu hiche hi ahitai. Ama QR code hiche hi ahitai na. Hiche hi ahi ahile nang phone a, ajo a kasei kavetsah. Hiche chu, hiche a pat na chu chulai a QR code hi scan nabol ding. Scan nabol ahile apet pet na ama WhatsApp detail jouse hi nang phone a hung um ding tai. Ama WhatsApp chu nangin na control thei ding tai. Hiche scan nabol bol le ama phone hi chunglang tin ga ve le chun, achunglang tin ga kan na ga ve le chun, notification hung ding, hiche notification chu off nabol ding. Nabol lou ahile aman nahetdoh thei ahin. Hiche chu off nabol teng ahile aman imacha hetlou ding. Hiche a pat na chu hoiyin che hen lang, hoiyin um hen lang, ichan a gamla in vah suh vah to jongle nang, nangma phone a pat na ama WhatsApp chu hoitah a na control ding. Mi toh kihouna ho hoitah a navet thei ding, ima jouse nahetpeh thei ding ahin. Hiche chu iti nasuh phat peh kit ding ham ti ahile, ama phone mama chu nalah kit ding, ama phone mama chu nalah jou teng le nabol ding chu. Ama phone mama chu nalah jou teng ahile nabol ding chu WhatsApp mama nalut kit ding. Ama WhatsApp ma nalut ding, ama WhatsApp ma nalut jou teng le three dot nasot kit ding. Three dot sot in lang WhatsApp web in lut le chun tabang a hi QR code na um lou ding. QR code um lou ding option um ding, anoi pa a chu logout um intin, hiche a chu logout nabol ahile pha kit jeng ding ahi, masa bang bang kit jeng ding. Tua ikiseipeh u trick hi koi hijongle ve jouse atahsan lou um uva ahile video ve chai chai le bol ding thei u ahin. Ama vang katahsan poi tin mi het khah lou hilou ahile, mi khosung mi insah inlhang phone in vang try jong bol pou tin, ajeh chu nangin try kabol ahi nati ding ahin, khonung teng a nang themmo na thei hilou ahile, nang dinga boina soh thei ahi jeh chun, na try ding ahi jongle, na insung mi, na u ham, na nao ham, na nu ham, na pa phone ham a pat na bou try na bol ding, koima cha phone a try na bol lou ding a, i kihet asah u ahi. Kasei kit nom khat chu tulai mi jousen phone kinei soh kei in, ajeh chu phone hi thupi pen in aumdoh tan, ajeh chu mobile phone a hi ima jouse kikoi gam soh kei ta, mi atamjo in, mi hao tahtah, mi ching tahtah in ama phone a hi a bank detail ahilou le ipi le ama business detail mi jouse koi ahi tah jeh a chu mi jouse hacker hon jong, mihem hi atamjo hi mobile lang bou ha ve, ama phone khu iti kabol hen lang le, iti kahack doh peh thei diam, iti tin a phone detail khu kaladoh thei diam, ti bou min agel ahi chun, ho le ho kikah khu imacha boi lou hin, ho chu chan gei a chu selom lom a kibol diu chu tahsan um pon. Hijongle, koi hijongle, kol le vai lai lhat teng uva le chih thei diu, i phone hi mi het khah lou, i mel het khah lou, kihoupi khah lou, ahile het chet lou, mihem kol le vai, koimacha phone hi minute 1, minute 2 hilou le second 1, second 2 sung jeng a dinga jong koimacha phone mo pehdoh lou diuva kiti mu ahi. Video chan chu hihen lang, koi hile video ve jousen like, share, subscribe bol teitei diuva kihetsah kit u, kiti mu, kataona thupi pen chu ahi e. Chule, hiche Chrome browser a hi QR code scan kibol hi khatvei bou ahin. Hiche Chrome browser hin khatvei le le bou pe ahi, na ban.